Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 19, a neu 16 pan 22 ciang. Tua khit ciangin mi khat a kiangah hong pai a, "Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bang gamtat hoih ka gamtat ding hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "A hoih thu kei kiangah bang hangin hong dong na hi hiam? Mihoih khat bek a om hi. Nuntak tawntungna na ngah nop leh Pasian thupiakte na zui in," ci-in a dawng hi. Tangvalpa in, "Bang thupiakte zui ding ka hi hiam?" ci-in a dot ciangin Jesu in, "Mi na that kei ding hi. Numei le pasal mawhna na bawl kei ding hi. Mi neihsa na guksak kei ding hi. Zuau teci na pang kei ding hi. Na nu na pa zahtak in. Nang le nang na ki-it bangin na vengte na it in," a ci hi. Tua tangvalpa in, "Tua thu khempeuh ka zuih zawhsa ahi hi. Bang kisam lai ka hi hiam?" a ci hi. Jesu in, "Na picin nop leh pai-in na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte tungah na sumte pia in. Tua hileh vantung gamah na manpha na nei ding hi. Tua ciangin hong pai inla ka nung hong zui in," a ci hi. Tangvalpa in hih thu a zak ciangin maikhingin a paikhia hi. Bang hang hiam cihleh amah in neih le lam tampi a nei hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.